Dan disertai angin kencang mengguyur kawasan Surabaya pada Senin, tanggal 27 Desember tahun 2021. Beberapa tempat yang terkena hujan dan angin kencang diantaranya adalah Jembatan Suramadu, Bandara Juanda, dan pesisir Pantai Kenjeran. Karena angin kencang itu, banyak bangunan warga terdampak dan banyak pohon tumbang di jalanan. Karena peristiwa tersebut, pengguna jalan memilih berhenti dan tidak melintasi jembatan penghubung Surabaya-Madura hingga cuaca buruk reda. Saat di atas jembatan, hujan disertai angin kencang semakin menjadi. Kasih data dan informasi BMKG kelas 1 Juanda Surabaya Teguh Trisusanto mengatakan hujan deras disertai angin kencang ini diakibatkan awan cumulonimbus. Warga tetap dihimbau untuk selalu berhati-hati karena cuaca ekstrim yang mungkin terjadi. Wah, semoga warga Surabaya baik-baik saja ya.